Nya banyak wahini nang ebo-ebo, nang ba-TikTok tarus tuh banyak. Kada kisah, ya Allah, hai. Muha mancarunung di TikTok. Ya Allah, hai. Pakai ini, pakai apa ngarannya? Pakai apa aplikasi, jar apa? Ada filter. Nah, filter TikTok tuh bebungas. Ya Allah, baanum 25 tahun pada nada. Ya Allah, hai. Makanya jar guru bahari ikam ja bila kenal binian lewat angin, wajib ikam cek ke lokasi. Kalau ai biniannya artinya cucuk pandir, bawai kawin, tuntai ke lokasi dulu, dicek bujur-bujur, kaloko, kaloko. Di HP bungas ai. Sakali datang ke lapangan melihat, ya Allah. Nini sakalinya. Jangan nang itulah, jangan, jangan, jangan. Sama buai orang ciri batahi lalat. Tahi lalat itu bila baandak di alat nang stabul tu bagus. Ciri hidup parajakian, ciri di ranjang gagah. Di cara bini ai. Tapi buai bila batahi lalat di bahu kiri, di sini nah, di muka kah, di belakang kah, di tangahan kah, di bahu kiri andakannya, tu ciri bamadu. Ciri bamadu ninta tahu di deh. Biasanya buai, ciri bamadu ninta. Dan itu survei sudah membuktikan. Heeh. Ciri orang bamadu tu batahi lalat di sini aja, batahi lalat situ. Cara mini ai kena bulik ni lah. Bilanya ada di bahu kiri pian tahi lalat, berdoa ai, "Ya Allah, berilah kesabaran dan ketabahan ke dalam hatiku jika suatu saat lakiku kawin lagi." Nah, kaitu ja doanya. Jangan berdoa mudahan lakiku kada kawin lagi, jangan, jangan. Karena biasanya pasti nang kaitu. Biasanya, kada barataan pang. Biasanya. Ada jua buai nang di sebelah kanan rajin batahi lalat. Apalagi muka belakang. Itu jar ciri menyandang beban hidup nang barat. Hen. Ayo. Jaka pang kawa dibubuangi. Nah, itu tuh kan bawaan dalam parut lah. Kada kawa dibuang. Ujar haja pang jua ah. Nah, iyanya tuh nah banyaki berdoa. Usaha jalanakan, doa jangan ditinggalkan. Karena ad-doa silahul mu'min. Doa inilah senjata kita orang beriman. Apapun bisa dirubah dengan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah alladzi syarrafana wa syarrafa syahra Rabi'il Awwali bi maulidin Nabiyyi Muhammad ibni Abdillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad miftahi babi rahmatillah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumi liqa'illah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Sebelumnya ulun mohon maaf atas keterlambatan ulun datang karena tadi ulun teguring. Ulun lihati pian sudah maasyraqal, baca urawi wahina baroza sudah jua tadi. Nah ham ja hati ni, kaya apa ngini? Begemetan nah. Nah, alhamdulillah tuh sampai haja ka sini. Jadi ulun minta rela atas keterlambatan ini. Mohon maaf kalau maulah hati pian dak dikduk. Iya, nah utamanya panitia pang panjang puhun gulu maitihi. Datang kah kada aja, datang kah kada aja. Alhamdulillah tah bisa takumpulan hari ini. Hadirnya kita di tempat ini untuk merayakan maulidnya Nabi. Di balik perayaan maulid Nabi itu ada hikmah atau ada isi yang terkandung di dalamnya. Kita ketahui bersama bahwa tahun ini kita merayakan Maulid Nabi yang ke-1453 tahun. Terhitung dari Nabi lahir Senin 12 April tahun gajah bertepatan, Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah bertepatan 22 April 571 Masehi. Jadi 2024 dikurang 571 sama dengan 1453 tahun. Di balik perayaan Maulid itu menjadi salah satu pembuktian bahwa kita ini membalas jasa Nabi Muhammad. Karena Allah Ta'ala menciptakan di muka bumi ini ada manusia-manusia yang memiliki jasa kepada kita. Ada manusia-manusia yang memiliki jasa terhadap kita. Ajaran Islam mengajarkan bahwa ketika orang lain berbuat baik lawan kita, kita harus membalasnya lebih baik lagi atau minimal sama. Wa idza huyyitum bitahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apabila ikam diberi satu kehormatan oleh orang lain, maka balaslah kehormatan itu dengan balasan yang lebih baik atau yang setimpal. Itu kan ajaran Islam. Islam ini sangat mengajarkan kepada kita supaya hidup ini babisa-bisa membalas jasa urang. Banyak orang-orang nang baik lawan kita. Banyak orang-orang yang jasanya lawan kita ini kada terhitung. Maka sebagai muslim yang baik, ayo kita balas jasa sidin. Ayo kita hargai jasa sidin. Ayo kita balas mun kawa lebih baik atau mun kada minimal setimpal atau sama balasannya itu tuh. Jangan sampai, jangan sampai kita nang jadi orang Islam kada tahu balas jasa lawan urang. Itu diistilahkan bahasa kasarnya menurut pepatah Arab, manusia nang kada tahu dibalas jasa kalah lawan anjing. Karena bahasa Arabnya gini, "At'im kalban li salasati ayyam sayatadzakkaruka li salasi sanawat. Wa at'im syakhsan li salasi sanawat sayansaka li salasati ayyam." Paham lah pian? At'im kalban. Coba ikam barii makan anjing. Anjing kita beri makan. Li salasati ayyam, cukup 3 hari. Anjing kita beri makan 3 hari. Sayatadzakkaruka li salasi sanawat. Niscaya anjing tadi akan mengingat kepada engkau sampai 3 tahun. 3 hari kita baik lawan anjing, 3 tahun anjing ingat jasa baik kita. Anjing lo pian, anjing. Binatang yang cukup jenius. Bahkan di antara semuaan binatang, termasuk binatang paling cerdas itu anjing. Walaupun hukumnya dalam Islam najis mughallazah, najis nang ganal. Bila tagatuk itu, tangan kita wajib dibasuh tujuh kali. Salah satu basuhan dengan air bercampur tanah. Disatru jar urang rajin leh. Walaupun inya binatang najis, tapi anjing itu jeniusnya luar biasa pian. Pernah lah pian mendangar ada binatang nang kawa jadi detektif? Imbah itu kawa disuruh ka pasar manukarakan patuanannya macam-macam. Anjing tuh paling banyak terbukti, pian. Pintarnya luar biasa. Sehingga sapintar-pintarnya pilanduk maakal, kada kawa maalahakan akalnya anjing. Karena anjing diberi Tuhan kepintaran mendeteksi melewati hidungnya penciuman yang ia kenal dengan sesuatu yang sudah ditentukan di hidungnya tersebut. Makanya terkenal anjing pelacak. Pernah lah pian mendengar kancil pelacak? Dada, apalagi itik pelacak, ayam pelacak, dada. Anjing pelacak, karena inya pintar, karena inya jenius. Nah, salah satu kepintaran anjing yang patut ditiru oleh kita, anjing bisa banar menghargai jasa urang. Orang baik 3 hari memberi makani inya, inya ingat 3 tahun kebaikan orang itu tadi. Mun inya tuh tatamu lawan kita, nya pinandu. Nang ini janya nang bari makan aku semalam. Ni urangnya, ni bau awaknya, bau awak tuh nah dipinanduinya. Kaya itu anjing tuh, pian. Sebaliknya lihat kata pepatah Arab. Wa at'im syakhsan. Coba ikam barii makan seorang manusia. Li tsalasi sanawat, selama 3 tahun. Manusia kita beri makan 3 tahun. Sayansaka li salasati ayyam. Niscaya manusia itu gampang melupakan ikam dalam 3 hari. Sehari gin ja acil han. Iya lo. Hen. Laki nih cil ai, laki tu bejasa kada lawan bini? Walaupun bini bejasa jua lawan laki, tapi laki kan banyak jasanya lawan bini. Baya sudah nang laki tu baik banar, nukarakan itu dan ini, betanggung jawab, ini, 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 itu, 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 sarabanya ditunaiakan. Sudah bakalahi lawan laki, kada ingat lagi jasa laki bahari. Ha? Kada ingat lagi wan jasa bahari, malah manyambati lawan laki. Oh, ini, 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 dimuntungi laki. Nah, itu napa ngitu, Ta? Mun binian kaya itu tuh napa, Ta? Kada ingat lawan jasa laki napa, Ta? Kalah lawan, nih. Ayo. Laki jua guru ai ja mancari hual. Oh, jangan kaya itu, diganang kabaikan sidin. Kabaikan sidin diganang. Amun persoalannya kada nang parah, napa pang? Babaya laki datang talambat haja hamuk lah. Harusnya laki ini datang jam 6.30. Tiba-tiba datang jam 8.30. 2 jam telatnya. Kaina dulu bamamai, kaina. Check and recheck dulu. Check and recheck. Oh, kanapa pian yang maka talambat datang? Kada kawa janya laki, kamirisan ban di tangah hutan. Tukang tambal kadada, bairit aku kaluar. Kaitu urang. Ini kada, langsung curiga. Mana singgah? Di warung Jablay kah? Atau wadah Acil Inor kah? Hah? Bamamai kaya itulah. Kada patut bibinian ai. Seorang beisi laki, maka jasa laki tu diingat. Kalau ada kesalahan sedikit, tolong jangan ngomel-ngomel. Jangan ngomel-ngomel. Kami tahu ja pang. Hobinya pian tu tiga, kami tahu. Pertama, hobi pian ngemil. Nang kedua, ngemol. Yang ketiga, ngomel. Itu hobi pian, Ta. Urusan ngemil nomor satu. Tuh sako sambil dengarakan caramah nih kacang ada aja di mana-mana kah. Gulaan atau napa, takana lingking dikuyaki napa-napa kah. Ngemol, iya jua, Ta. Laju banar lo bila dibuai ngemol. Wih, laju, rami pang babilanja tu. Ngomel pulang, nah ini nang parah. Jangan sampai kita kaya itu tuh, diganang jasa orang lain. Nah, kita kembali ke pembahasan utama. Dalam perayaan Maulid, di sini ada bentuk kita membalas jasa Nabi Muhammad. Apa jasa Nabi Muhammad terhadap kita? Banyak, kada terhitung. Salah satunya, wabil khusus kepada kaum hawa, kaum ibu-ibu. Jasa Nabi Muhammad satu, mengangkat harkat martabat bibinian. Dulu bibinian kada baharga, sekarang dihargai. Dulu bibinian kadada gunanya, sekarang sangat berguna. Dulu bibinian hak-haknya dirampas, sekarang hak-hak itu dikembalikan oleh Nabi Muhammad. Bila handak lawan binian, wajib manjujur. Kaina bila imbah mangawini, wajib maongkosi, memberikan pelayanan yang terbaik kepada bini zahir dan batin. Itu aturan Nabi Muhammad. Kada boleh bini disakiti, kada boleh bini dilapari, dan lain-lain sebagainya. Imbah itu kaina bilanya bercerai jua lawan bini, kebelujuran nih bercerai, maka dalam masa iddah laki dituntut wajib maongkosi. Kaya itu toh, itu ajaran Islam. Dalam warisan, bibinian dapat walaupun tidak sebanyak laki-laki. Di dalam hal-hal yang lain dipuji oleh Rasulullah. Bahkan sorga itu baandak di bawah talapak kaki bibinian. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Sorga itu berada di bawah telapak kaki ibu. Ibu tu binian kah lakian? Binian. Bahkan jar Nabi ketika sahabat batakun, "Lawan siapa ulun harus berbuat baik?" Ujar Nabi menjawab, "Ibumu." Siapa lagi Rasulullah? Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi? Bapakmu. Bayangkan, tiga derajat tertinggi pada lalakian. Ibumu, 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 bapakmu. Jadi bapak satu, ibu tiga. Ibumu, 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 bapakmu. Berarti bapak satu, ibu tiga, bapak. Nah, iyalah. Iyalah. Nah. Ha. Itu orang bungul banar ya, paham hadis kaya itu. Kada ada pahamannya kaya itu. Maksudnya, ibu tuh tatinggi derajatnya pada abah. Kalaupun harus dikatakan mana nang tinggi antara dua nih, jelas tatinggi mama pada abah di mata anak. Kalau dalam urusan rumah tangga, tatinggi laki pada bini. Paham kah? Tuh di mata anak, mama tuh dinomorsatukan, abah nomor dua. Makanya lagu kakanak bahari, satu-satu, aku sayang ibu, dua-dua, juga sayang ayahan, ayah lo nomor dua. Tiga-tiga, sayang adik kakak, satu, dua, tiga. Pinter. Sekolahan pulang kah? Ingat haja lagu bahari leh. Lagu bahari lagi kita TK, bahari SD, bahari tahun zaman pian ada kah sudah ya? Zaman pian ada lah, Bu, lagu satu-satu. Sudah ada leh. Sudah ada leh, berarti tuha banar lagu ngintu toh. Ya tak. Nah, jadi jasa Nabi Muhammad tuh kada terhitung. Sampai kemudian Nabi Muhammad mengajarkan ilmu ini, ilmu itu, ilmu keselamatan dunia akhirat. Dunia kita diperhatikan supaya baik oleh Nabi, akhirat kita pun diperhatikan supaya kita selamat. Jasa seperti itu kada terhitung lawan kita. Tapi sebagai umat yang baik, sakada-kadanya ada sadikit barang balas jasa kepada Nabi Muhammad. Walaupun Nabi kada meminta dibalas. Nabi kada meminta dibalas, tapi kita sebagai umat babisa-bisa untuk membalas jasanya Nabi Muhammad. Kaya apa caranya kita membalas jasa Nabi? Di antaranya, satu, kita merayakan Maulid Nabi. Mengingat, merayakan di mana tanggal orang yang paling berjasa kepada kita, lalu kita rayakan, ini termasuk balas jasa. Artinya kita menghargai lawan sidin, walaupun sidin secara langsung kadada menyuruh. Adalah Nabi menyuruh, "Eh, kena bilanya tanggal lahirku, buhanmu kena ulah acara ganal-ganal lah, catok tarbang, puji aku." Adalah Nabi nyuruh kaya itu? Kadada. Kadada, memang kadada. Tapi dalil sindirannya tuh ada. Nabi itu setiap hari Senin berpuasa. Su'ila an saumi yaumil itsnain. Nabi ditakuni urang ketika sidin puasa hari Senin. "Kanapa pian Rasulullah puasa hari Senin?" Nabi menjawab, "Hari itu aku dilahirkan." Puasa karena hari itu hari kelahiran sidin. Artinya Nabi pun mengingat tanggal atau hari kelahiran sidin. Dalil sindirannya tuh ada. Lalu kita bila datang bulan Maulid, merayakan Maulid Nabi karena dalil sindirannya ada. Kaya itu tah, dalil sesamaannya. Imbah itu pulang orang dalam pemaulitan deh. Dalam pemaulitan nih macam-macam dipuji lawan Nabi. Ada nang bacatuk tarbang. Secara langsung Nabi kadada manyuruh. Tapi Nabi kita Muhammad itu beberapa kali dalam riwayat ada sahabat nang datang lawan sidin sambil memuji Nabi Muhammad lalu mencatuk tarbang di hadapan Nabi Muhammad. Nabi bediam. Nabi bediam dan menikmati sambil setelah selesai Nabi menghadiahkan burdah lawan si sahabat tadi. Burdah tuh selimut. Selimut kaya ya selimut pang. Selimut lain rida, mun rida tuh selendang. Itu burdah tuh selimut takandal kainnya. Dihadiahkan Nabi ninto. Artinya kan Nabi merestui kalau beliau dipuji. Walaupun beliau kada minta, andai perbuatan itu tercela, tentu Nabi kada badiam. Eh, dah boleh muji aku. Aku kada handak dipuji. Haram muji aku. Nah, itu mungkin pasti kaya itu. Tapi kenyataannya kan Nabi membiarkan, membolehkan jadinya. Itu dalil sindirannya ada. Nah, salah satu bukti kita balas jasa wan Nabi Muhammad, ya ini nah, mengadakan acara maulid. Dua, salah satu cara lagi untuk membalas jasa Nabi Muhammad dengan cara kita betul-betul meletakkan Nabi Muhammad di hati kita nomor dua setelah Allah. Pertama, kita wajib cinta lawan Allah. Nang kedua, diposisikan di dalam hati Rasulullah. Rasulullah diposisikan nomor dua dalam hati. Sehingga ibu-ibu sekalian, apabila kita tuh bujur-bujur handak balas jasa wan Rasulullah, di situ kita bujur-bujur cinta dulu lawan sidin. Kalau kita cinta, pasti bukti cinta tuh banyak. Di antaranya, kita harus mendahulukan pamandiran Nabi ketimbang pamandiran orang lain. Nabi nih nang bapandir, ada orang lain lagi nang bapandir, nang lain jangan didangari, Nabi ja dulu nang dipakai. Kaya itu, orang cinta tuh kaya itu. Contoh misalnya, Nabi nih baucap, ujar Nabi, "Al-ghanam barakatun." Daging kambing itu beberkat. Ini ucapan Nabi loh, Bu. Daging kambing itu beberkat. Tiba-tiba ada orang maucapi, "Bila makan kambing jar darah tinggi." Kira-kira pian makai pendapat siapa? Ayo. Wani lah makan kambing, sedangkan darah seorang ni tinggi. Kira-kira wani lah? Padahal jar Nabi, "Al-ghanam barakatun." Daging kambing tu beberkat. Lihat ya orang di Arab tuh. Hari-hari makan kambing, kada apa-apa ai. Ayo, kanapa kita kada wani makan kambing? Padahal daging kambing tu beberkat. Nabi lo nang bapandir nih. Kanapa kita kada wani? Alasannya, takutan guru ai, loko darahku langsung naik. Kolesterol jar. Bis tu langsung naik darah. Pastilah kaya itu. Kada jua, Bu ai. Kada jua. Nah, amun menurut pendapat ulun, pendapat ulun nih, kaya-kayanya jadi kita nih bisa bapanyakit makan kambing lantaran memasaknya kada bisa. Pian suah lah marasai masakan di Arab Saudi itu kaya apa? Mudahan kamakahan berataan nah. Coba pian makan kambing di Arab tuh. Kadada inguh uyah. Kadada. Kadada inguh uyah, makanan di sana tuh hambar berataan. Kenapa orang di sana hambar-hambar berataan makanan? Karena menurut penelitian, uyah itu kada bulih dimasak. Uyah kada bulih dimasak. Jadi pang uyah tuh kaya apa, Guru? Uyah itu uyah nang dimakan mentah. Mentah aja. Makanya orang di Arab tuh uyah kadada di dapur. Uyah baturang di meja makan. Jadi kena nih kita makan apa misalnya, makan hintalo misalnya. Handak hintalo nih masin, masak ai dulu hintalonya nah, dikucak kucak kucak kucak. Sudah masak telur dadarnya. Hanyar ditumpahi uyah kena di piring. Bila Aas handak masin, tumpahi uyahnya. Uyahnya bedudi. Ada kita kada. Uyahnya nang dibuat dalam wadah. Kolok, kolok, kolok. Ruwak. Itu kita tak. Makanya bapanyakit. Uyah tu bila dimasak jar jadi penyakit. Hen. Iyalah. Nah, mungkin-mungkin cara memasaknya kita nang kada bisa, makanya kambing tu jadi penyakit. Kalau kita bisa cara memasak, insya Allah kada pacang jadi penyakit. Nah, makanya dahuluakan pandir Nabi ketimbang pandir orang lain. Apa aja nang disambat Nabi itu bujur, pian. Apa haja nang disambat Nabi itu bujur dan harus ditaguk bulat-bulat pandiran Nabi Muhammad. Semuanya benar pandiran beliau. Kita letakkan cinta nomor dua setelah Allah di dalam hati kita untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu balas jasa kita berikutnya kepada Nabi seperti dengan cara kita membantu menyebarkan dakwahnya Nabi. Dakwah Nabi itu sudah tersebar, tapi masih ada sedikit yang belum tersentuh. Dan dakwah itu kada kawa bamandak, pian, karena manusia ini perlu diingatkan. Biar barataan sudah Islam, tetap perlu diingatkan. Karena manusia baisi akal, baisi nafsu. Bila inya tabawa oleh nafsunya, diingatakan supaya babulik, jangan terbuai bujuk rayu nafsu. Itu dakwah tu dibantu. Kaya apa, Guru, caranya kami membantu dakwah Nabi Muhammad? Dakwah itu bukan melulu bacaramah. Ceramah, majelis taklim, itu dakwah orang alim nang kaya itu. Si orang alim bedakwahnya memang pakai ilmunya. Oh, inya kawa membuka majelis, bemajelisan inya. Oh, inya kawa artinya bacaramah dan orang mahajatakan inya. Sampaiakan dakwah itu melewati ceramah inya. Cuma kada barataan orang lo kawa nang kaya itu. Kada. Nang kawa bedakwah seperti itu nang memang bailmu. Adapun kita nang ilmu alang-alang, kada kawa nang kaya itu. Lalu dakwah sesuai keadaan kita masing-masing. Misal, pian banyak beduit. Amin. Banyak beduit neh. Dakwahnya pakai duit. Kaya apa dakwah pakai duit? Oh, gampang dakwah pakai duit itu. Bahkan duit ini termasuk kunci utama dalam bedakwah. Bila kada beduit, lapah dakwah tu hanyar jalan. Ayo. Ada orang handak baacaraan, mengumpul massa yang cukup besar, perlu dijamu. Nah, duitnya masukakan ke situ, gasan menjamu urang. Ada pian mendengar orang alim misalnya, kekurangan duit gasan bedakwah ke pedalaman. Jar orang alim, kami perlu mobil nang empat tak. Empat tak nang sekira gancang melewati tanah-tanah habang. Ke gunung-gunung sana dakwahnya. Jar orang alim, kami kekurangan mobil, kekurangan solarnya. Selama kami kada turun di sana, kami perlu duit. Ka situ atar duit. Si alim lawan ilmunya, saurang nang sugih lawan duitnya. Kaitu urang. Jangan nang beduit handak bacaramah jua. Luput nintu, nang bacaramah tu nang beilmu, nang beduit ni nah, duitnya haja. Duitnya haja. Ada artinya nang jagau, nang wani, itu siap melindungi agama. Ayo guru ai, pian handak tulak bedakwah ka mana? Kami mengawal pian, kami melindungi pian. Itu dakwah jua ngarannya. Nang pejabat neh, kawa bedakwah lewat jabatan. Kawa banar. Bila seorang duduk di kursi DPR kah, atau jadi bupati, atau jadi wali kota, jadi gubernur, nyaman banar handak bedakwah. Wadahi umat itu untuk mengenal agama. Kucurkan dana untuk kemakmuran guru-guru TK Quran. Kucurkan dana untuk orang-orang nang maharagu masigit. Kucurkan dana untuk mereka nang bedakwah ke pedalaman-pedalaman. Nyaman. Diwan, bagus, bagus, bagus. Kalau sudah duduk di DPR, usulkan dong lawan di persidangan. Kami minta nah supaya gajih guru-guru TK Quran dinaikakan. Per 6 bulan berapa misalnya minta? Sebulannya misalnya 600 ribu. Jadi 6 bulan sakali maambil 3.600.000. Lumayan. Nang dari pemerintah maksudnya. Kalaupun dari SPP kakanakan tuh lain lagi urusannya. Ini nang dari pemerintah sebagai bentuk dakwahnya seorang waktu duduk di jabatan itu. Nah, kayak itu, Bu. Banyak cara kita membalas jasa Nabi Muhammad tuh, banyak banar. Termasuk kita banyak mengingat sidin, banyak menyambat ngaran sidin, banyak memuji sidin. Itu termasuk balas jasa. Di mana-mana Nabi Muhammad kita puji. Di mana-mana Nabi Muhammad kita sanjung. Jangan sampai tuh, Bu, kita manusia nih kalah lawan binatang. Binatang saat mendengar pujian kepada Nabi Muhammad, semangatnya luar biasa. Binatang paham kisah Nabi Muhammad. Itu pian buka qasidah Salatullahi Malahat Kawakib. Itu kan qasidah pertama, hada hadis sura bismil habaib. Fahazza sukru a'tafar rakaib. Alam taraha wa qad maddat khutaha wa salat mim madami'iha sahaib. Ketika seorang penyanyi memuji kepada Nabi Muhammad, tapi inya ni banyanyi atau banyair di atas onta sambil menunggang onta. Ketika inya terus memuji kisah Nabi Muhammad, onta itu fahazza sukru, kepalanya geleng-geleng. Nah, istilah geleng-geleng tuh sukru. Sukru tuh mabok, mabok geleng-geleng. Artinya menikmati. Kayak kita dengar suara tarbang tuh aja, unggut-unggut. Asyik mendengar kisah Nabi. Fahazza sukru a'tafar rakaib. Asyik banar no, asyik. Ketika binatang tuh sudah asyik mendengar kisah Nabi Muhammad, alam taraha wa qad maddat khutaha. Kadakah ikam melihat batisnya onta tuh bapanjang? Pahamlah bapanjang? Maksudnya balaju, bukahnya balaju. Wasalat mim madami'iha sahaib. Sambil inya bukah balaju, banyu matanya titik. Artinya senang-senang tapi sedih. Ha, napa ta rawa-rawa pohon manggis? Sambil tatawa sambil manangis. Himong bacampur sadih. Kisah Nabi Muhammad itu kita semangat mendengar, tapi pas takana kisahnya nang sadih, titik banyu mata. Onta paham dengan pujian kepada Nabi Muhammad. Kalau kita koler memuji Nabi Muhammad, berarti kalah lawan onta. Puji Nabi Muhammad, Bu, Ibu. Salawat tiap hari banyak-banyak. Berapa guru ja arti banyak tuh? Arti banyak tuh paling randah 300. 300 sehari. Kalau pian bersalawat lawan Nabi 300 sehari, itu bisa dikatakan banyak. Bila kurang pada 300, berarti dikit. Sehari 300 minimal, minimal. Amun kawa 500. Mun kawa. Karena pernah ada riwayat menyebutkan, ujar Nabi, "Man shalla alayya khamsa mi'ati marratin, man shalla alayya kulla yaumin khamsa mi'ati marratin lam yaftaqir abada." Au kama qal. Siapa nang tiap hari bersalawat lawan aku 500 kali, dijamin, jar Nabi, kada mau pakir hidupnya. Kada mau miskin, kada mau susah. Orang lain boleh kada baduit, tapi saurang baduit tarus. Barakat salawat sehari 500 kali. Kada banyak jua lah. 500 tuh banyak lah. Dikit eh, sambil bemasak, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sambil berjalan, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sambil dadai baju, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Hah? Kada karasaan? Bagus lagi hasilnya. Bemasak sambil bersolawat, bagus daripada sambil bemamai. Sambil maharu nasi, serbungul bisi laki nang kada tahu dibasa. Bagus lah kayak itu. Nah, baik bersolawat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Lalu laki ini tamakan makanan nang bersolawat. Baik jadinya. Bagus jadinya. Laki tamakan salawat. Bacaan salawat. Napakah diniatakan sarah pian eh? Nah, sambil maharu nasi itu. Kada lagi pang baharu nasi wahini leh. Imbah buat, buat dalam rice cooker, picek anu waram tulisannya. Yalah. Yalah. Waram. Imbah picek waram, kena bila hudah masak, cok ja tulisannya. Yalah. Waram. Bahasa Inggris pang ngalih banar. Lain tulisan, lain Bacaan bahasa Inggrisnya kaya itu pang. Sama rajin ulun tuh, boy, ulun bisa nukar Softex rajin di warung. Kada papa ai nukar Softex. Bini rahat datang bulan kaya apa? Hakun lah yang jar nukarakan Softex jar ulun, anu banar nih jar, kadada rasa nih jar. Misalnya nih, hakun lah, hakun ai ulun, kada papa ai. Bakujuk ka warung, bakujuk ka mana. Napa guru jar urang, nukar caram jar ulun. Ha, iya kah? Caram. Charm, kaya itu kah? Caram. Caram, nukar caram jar ulun. Oh, inggih guru aja. Nang basayap kah nang kada jar. Nang mana guru jar, nang kol kah nang biasa kah jar. Kol tu nang dingin lah. Nah, eta. Ulun kada supan, biasa nukar kaya itu. Biasa nukar kaya itu, kada papa. Loko pang artinya harga diri laki itu taturun gara-gara nukar kaya itu. Kada, kada, biasa aja. Malah lagi bagus urang melihat. Eh, jar urang, perhatiannya pian wan bini guru leh jar. Ha? Kaya itu lo. Papa. Bujuran ulun jangankan nukar nang kaya itu. Kutang gin kutukarakan. Baju lapisan, baju nang haram tu ulun tukarakan. Datang ka cawat-cawat tu ulun tukarakan. Kada boleh pakai mic nih, kada boleh. Han, kada papa ai. Banyaki besolawat, jadi hidup kada mau miskin, kada mau fakir, kaya itu nah. Banyaki besolawat lah, banyaki besolawat. Ada pernah Al-Imam Hudzaifah ibnul Yaman baucap, nih sahabat Nabi nih. Hudzaifah ini rasanya kuburannya mun kada salah di Irak. Di Irak mun kada salah. Pernah kuburan sidin ini jadi langganan banjir tiap tahun. Jadi sidin tu bamimpi lo, apa, masuk dalam mimpi raja nang soleh saat itu, minta bongkar, minta alih. 500 tahun sudah wafat, dibongkar urang kuburannya, urangnya masih kaya hanyar wafat. Itu, sahabat Nabi itu kaya itu pian. Makanya ada kalo kejadian nang dulu viral kalo di Uhud, di Uhud bahari waktu banjir. Di Uhud bisa ai banjir jua. Karena kehujan kebabanyakan bisa banjir. Pas itu tuh jenazah Sayyidina Hamzah kan kelihatan. Kelihatan. Jadi darah ni jar masih sigar. Darah tuh, sidin kan gugur di perang Uhud. Awak ni berdarah. Orang mati syahid tuh dikubur lawan pakaian-pakaiannya sebagai saksi di hadapan Allah. Darahnya itu kada karing, masih basah. Kaya orang hidup, masih keluar darahnya. Istilahnya tuh hanyar keluar darah tuh modelnya. Coba bayangkan pian, berapa ribu tahun itu. Itulah orang mati syahid, itulah orang wali, itulah sahabat Nabi. Nah, Hudzaifah ini mengatakan, "As-salatu 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam tudrikur rajula wa waladahu wa walada waladihi." Salawat kepada Nabi Muhammad itu, kata beliau, berkahnya sampai kepada si pembaca, wa waladahu, dan sampai kepada anak si pembaca, wa walada waladihi, dan sampai kepada cucu si pembaca. Kita nang membaca, tiga nang dapat berkat. Kita, anak, cucu. Itu keberkahan salawat. Sampai ke cucu berkahnya pian. Makanya kada kawa dipungkiri lah, kada kawa dipungkiri. Banyak orang-orang sukses itu ternyata kita teliti bukan usaha inya haja. Ternyata barakat nini lawan datunya nang katuju basalawat. Ada orang jadi ulama besar. Amun dilihat dari sekolahnya, dari sidin menuntut ilmunya, asa kada mungkin jadi ulama besar. Tapi barakat nininya nang rancak basalawat, cucunya dapat keberkahan nang luar biasa. Ada orang sugih, beduit banar, Haji siapa kaya itu nah misalnya ngarannya. Cek di atasnya, Ternyata kainya, nininya, datunya katuju banar basalawat. Ternyata berkat itu tuh didapat berkat orang tuha bahari. Nah, makanya jangan sombong lah kita nih, jangan sombong. Jadi apapun kita, jangan-jangan bukan ulihan kita, tapi barakat datu lawan nini kita. Makanya ulama biasa mengatakan, "Yurzaqul aulad bi taatil ajdad." Anak, cucu, keturunan diberikan keberkahan bi taatil ajdad, karena kainya, datunya, nininya bahari taat banar lawan Allah. Barakat datunya taat, anak cucunya diberi Tuhan keberkahan. Nah, kita nih handak lo anak kita baik? Handak kada anak baik? Seberataan orang handak. Karena wayah ini anak banyak nang nyanyuk. Banyak kuitan nang manangis datang ka rumah tuh. Banyak, "Guru, anak ulun saban hari mauntal kacubung. Guru, anak ulun, guru ai, saban hari duit nih mancuntan di rumah. Di mana ja ulun maandak duit dicuntaninya. Kanapa anak ulun, guru ai, umpat judi slot, mabok judi slot." Ada jua nang artinya mabok, mabok jablay. Ada jua kaitu. Makanya lagu-lagu bahari itu ada, kalau sudah mabuk minuman, ditambah mabuk judi, masih saja apa? Tergoda janda kembang, jar. Tak sudi ku tak sudi. Mana sudah mabuk, main judi, gila wan bibinian ha pulang. Nyaman lah bisi anak nang kaitu? Kada nyaman lo. Nah, lapah pian. Kita handak anak kita tuh baik berataan. Hafal Quran, paham agama, baik akhlak. Kita handak kaitu. Tapi kenyataannya ada haja nang diuji pakai anak nitu tuh. Diuji anak buntet, anak bungul, anak tambuk. Kalakuannya nih, kalakuan kada bari kapingin. Sapida motor bebaikan kaluar di dialir, gantinya pakai knalpot nang paling nyaring. Wong, ja lalu di kampung. Urang baanak halus di higa, takipik anak sidin manangis. Kalakuan kada baik, disumpahi urang sakampungan, dahan rabah ja saikong. Sawat 40 kabul, rabah inya basapida. Han, lagi to, kalakuan pang kada baik. Nah, makanya kita memikirakan, merenung kaitu pian. Apapun kesuksesan kita. Oh, sekarang saurang sukses misalnya. Oh, sekarang saurang sugih. Oh, sekarang saurang bisi jabatan yang luar biasa. Ingatakan pang bahari, paninian kaya apa? Datu kaya apa? Nah, itu tuh diingatakan. Bila kita ingat tuh termasuk balas jasa ngarannya. Nah, tetap paham ya lah. 500 sehari kada barat jua lah. Kada barat itu pian. Sambil aja, kada usah gin pina khusyuk banar, kada usah. Kita ni kada tapi khusyuk jua. Kada usah gin beduduk bakurinah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kalapahan pian aja gin, sambil bejalan aja gin. Sambil bejalan, sambil beduduk, sambil apa. Cuma kaina basalawat tuh bila bepandiran wan urang di stop. Jangan nih urang bapandir ya. Sallallahu alaihi wasallam. Urang mamandiri, napanya tadi jar. Saurang bang babacaan kaitu. Tamasuk guru, guru lagi maajar, guru lagi bacaramah, kada baadab anak murid itu mangatik tasbih. Kada baadab minta. Nah, guru-guru maajar nih. Hukum ini adalah ini, jar guru. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Itu murid su'ul adab, jahat adab ngarannya. Bila guru menjelaskan ilmu, duduk dangarakan ilmu. Lapas dulu tasbih, jangan mangatik tasbih. Pernah suatu saat, kalau tidak khilaf nih, Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Tahu lah pian wan sidin? Muhammad bin Idrus Al-Habsyi itu kuburnya di Ampel Kubah. Nang di Ampel Kubah, kalau kita ziarah Sunan Ampel, kita ke belakang, nang melewati pasar-pasar tuh, kantin-kantin, kaya di Sekumpul rajin. Ada lo makom situ, Ampel Kubah. Di situ ada makom Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi, muridnya Habib Ali pengarang Maulid. Jadi sidin ni bamajelisan. Babaya bamajelis, sidin baubah pandir. Jar sidin, "Aku mencium kabal hangit." Aku mencium bau kabel hangit terbakar. Kabel terbakar. Aku mencium, jar sidin. Sakali dicek di antara nang hadir, ternyata nang hadir tu ada nang mengatik tasbih waktu sidin menjelaskan ilmu. Jadi keberkahan majelis itu layaknya nang kaya listrik, menerangi sesuatu. Tapi pas ada di majelis itu nang mangatik tasbih, konslet. Listriknya konslet jadinya. Nah, makanya jar sidin su'ul adab. Bila guru tu lagi menjelasakan ilmu, dangarakan ilmu, jangan mangatik ngintu. Mangatik tu kena gampang apabila kakawa. Paham ja lah? Nah, ini salah satu cara kita membalas jasa Nabi Muhammad. Nabi Muhammad orang nang berjasa lawan kita, maka kita balas jasanya beliau. Selain Nabi Muhammad, adakah lagi orang nang berjasa lawan kita? Banyak. Seperti mama abah kita. Berjasa nih lawan kita. Sampai kapan pun kita handak membalas jasa kuitan, rasa-rasanya kada pacang tunai. Tapi kita sedikit demi sedikit merealisasikan balas jasa itu lawan sidin. Paribahasa tu lah, Bu ai, pian tulak haji membawa mama abah pian, pian gendong, nah, digendong, dihambin, nah, kuitan dihambin, 1000 kali pian bahaji, berarti 1000 tahun umur tu. 1000 kali istilahnya pian bahaji, tetap kada kawa membalas jasa kuitan. Cuma sakada-kadanya barang ada artinya kita menghargai jasa sidin. Kuitan itu handak banar melihat anaknya sukses. Ketika kuitan melihat anaknya sukses, kebahagiaan tu luar biasa. Kita nang bapikir-pikir, jangan manyakiti hati kuitan tarus. Cukup bahari manyakiti sidin. Baranak sidin sudah satangah mati. Nyaman lah baranak, Bu? Nyaman lah baranak? Ulun kada suah pang marasai. Kada nyaman lo baranak tu, antara hidup lawan mati. Lapah. Ulun kada kawa membayangkan, Bu ai, jaka lakian disuruh baranak. Ada buhan pian ada jalannya diulahakan Tuhan. Mun kami sawat baranak jalan situ, rakai pipa. Kada bataha pang. Rakai lalu pipa. Dapat ja nang kaluar kakanak di situ. Untung, untung buhan pian, itu pun antara hidup lawan mati. Kada gagampangan baranak. Berarti kita mangalihi kuitan lagi halus. Beda wan Rasulullah. Rasulullah kada mangalihi mama, batianan kaya kada batianan, kada marasa barat. Bisi panyakit kadada, apa, sakit batianan tu kadada. Waktu baranak pun kadada marasa. Kaluarnya Nabi Muhammad tuh. Itu Nabi Muhammad, ada kita nih rata-rata mangalihi kuitan. Sudah kaluar anak tadi, mangalihi pulang, manyusu, balugut manyusu wan kuitan. Kasian lo, kasian kuitan, balugut manyusu. Kasian banar tu jadinya. Mbah anu umanya ni tuntung manyusuinya anak, taguring. Nya anak taguring, sakali bangun basisingut bayinya. Nah abah pulang sakalinya, ya Allah, subalah manyubalah kana. Ayo pian, kasiannya kuitan kita nih. Kasian kuitan kita, kasian. Kasian banar sidin. Mangganalakan kita, manyakulahakan kita, macam-macam. Berat kuitan. Balas dong jasa sidin. Sudah ganal ni kita nang mahimungi sidin. Jangan lagi sidin nang bacari, kita nang mancariakan duit gasan sidin. Napa ma lagi pakahandak? Ulahakan rumah sidin. Ulahakan. Duitnya ada nih kisahnya. Mun duitnya ada, ini ulun bakisah duit ada lah. Mun duit kadada tu dengan cara nang lain maksudnya. Ni duit ada nih, saking handaknya membahagiakan mama. Napa lagi ma pian pakahandak? Aku jar umanya handak umroh, tulakakan. Aku jar umanya handak bahaji, tulakakan. Abah to, takuni, "Bah, napa pakahandak pian?" "Babini," jar abah. Biniakan. Maksudnya umanya mati sudah. Nah, ni paling banyak nih, paling banyak nih. Banyak anak nang mahalangi abahnya kawin lagi. Banyak banar to. Ingatakan, katulahan mahalangi kuitan kawin. Apa hak anak melarang kuitan handak kawin? Pian jadi anak kawa mamasakakan sidin. Oke, bamasak kawa mamasakakan sidin. Manapasakan baju sidin kawa. Sidin garing dibawa ka rumah sakit kawa. Tapi nang sabuting itu kawa lah? Kada kawa lo. Apalagi abah pian misalnya urangnya masih gagah. Gagah, kawinakan ja, batianan anak urang. Gagah berarti. Saurang jadi anak kada kawa meluluskan nafsu sidin, kada kawa. Makanya mun kuitan tuh handak kawin jangan dilarang. Ulun banyak banar tatamu nah di lapangan nih. Banyak banar tatamu, abahnya nih manangis-nangis bakisah. Aku guru ai ja kada dibariakan kanakan kawin ja, napa kaina ja. Kanakan guru ai ja mun aku kawin maancam. Kami ja kada jajak lagi wan rumah abah. Dalam hatiku, tu rumah pian kah rumah siapa? Rumahku ja ai, maram inya kada jajak ja ulun situ. Kawin, kawin pian apa? Baturuti nang kaitu. Kada ja kena, ngalih ja aku tapahual wan kanakan. Kadada sejarahnya ja ulun kuitan katulahan wan anak. Nah, ada anak katulahan wan kuitan. Dalam hal itulah, konteks itu, mun kuitan manampilingi anak tu nyata ai katulahan jua ai sambatannya. Anak dipukuli, anak dijajak, anak ditimpas. Nah, itu luput jua nintu. Nah, banyak tu nang kaitu ta. Jangan lah bulah, bila abah pian handak babini, biniakan. Cuma pian beri pandangan, beri pandangan. Nah, bah, mun pian bah ai handak kawin, cari biniannya nang sasuai wan pian. Sakira kami ni mahiyau mama kada supan. Amun biniannya anum pada ulun, uma, ulun haja anak pian, biniannya anum pada anak pian lah. Uma, mahiyau mama, umai, asa ganjil. Nang cocoknya ading nintu. Ini asa ganjil. Lalu dicari nang sapantaran lawan pian, kaitu. Cari pulang urangnya nang ahli majelis. Nah, urangnya nang kada tapi mauk, urangnya nang kada tapi batiktok. Itu nah dicari. Nya banyak wahini nang baebo, nang batiktok tarus tuh banyak. Kada kisah, ya Allah, hai. Muha mancarunung di TikTok. Ya Allah, hai. Pakai ini, pakai apa ngarannya? Pakai apa aplikasi, jar apa? Ada filter. Nah, filter TikTok tuh bebungas. Ya Allah, baanum salawi tahun pada nada. Ya Allah, hai. Makanya jar guru bahari ikam ja bila kenal binian lewat angin, wajib ikam cek ke lokasi. Kalau ai biniannya artinya cucuk pandir, bawai kawin, tuntai ka lokasi dulu, dicek bujur-bujur, kaloko, kaloko. Di HP bungas ai. Sakali datang ka lapangan melihat, ya Allah. Nini sakalinya. Jangan nang itu lah, jangan, jangan, jangan. Han, mana kisahnya tadi ya? Babakti lawan kuitan deh, babakti. Karena kuitan tuh bajasa lawan kita, babakti wan sidin. Himungi ya, bisa-bisa mahimungi sidin. Napa katujuan sidin, bawakan. Itu urang. Ada ulun rajin, ulun ni jujur haja pang, anu mun baisi mama agak cerewet sedikit. Kada papa ai, mama nonton ai rajin. Mama ulun ni agak-agak cerewet sedikit. Jadi sidin bisa bapadah, "Toh," jar, "tukarakan pang baju," jar. Jadi jar ulun, ulun dah handak nukarakan baju. Kaina bila ulun nukarakan, pian bisa kada katuju. Ini ja nah jar ulun, duitnya haja. Duitnya haja, pian milih saurang. Kaitu ulun rajin. Kacuali sidin mamaksa, "Kada, aku handak tukaran ikam." Nah, jar ulun ni tasarah ulun lah. Ulun nang mana nang katuju, pian harus makai. Nah, itu mau ai. Nang kabanyakan ulun unjuki ulun duit, nah, duitnya pian tukar saurang gin, Ma ai. Tasarah pian handak milih nang mana kah. Bisa ai sidin lagi milih. Kasanangan sidin. Kaitu urang. Lawan kuitan tu dihimungi. Ni kada datang ka wadah kuitan, babawa kada bisa. Malah baya datang, "Ma," jar, "ada kah baras," jar. "Duit pulang, Ma ai," jar, "cucu pian kada bilanja." Ya Allah. Nasib haja pang, jar sidin, aku ni bisi anak. Handak haja sidin aku ni mararasai, artinya duit barian anak. Tapi anak dasar kaya apa yo? Pangulir. Pangulir, lakiannya pangulir. Kana garis tangan nih, anu nih, Angka satunya tak ke sini. Nya bila angka satunya nang di 18 lah sebelah kanan nih. Bila angka satunya baandak antara telunjuk lawan ibu jari, sah panguler nu sia ta. Panguler. Laki jangan handak diambil laki, bini jangan handak diambil bini, pacang kada babasuh piring sampai habis salamarian. Wih, itu ciri orang panguler, ja orang tuha bahari. Nah, angka satunya nih, nah, tak ke sini nah. Hujungnya, hujungnya. Hujungnya, amun nyampun ulun nih angka satunya tak ke sini nah, tak ke sini nah. Nih. Sini. Antara telunjuk lawan jari tengah. Ini bagus. Bila tak ke sini bagus. Tuh ciri menjapai duit. Ciri menjapai duit tarus. Ke sini. Sebelah kanan, lain di kiri, kanan. Mana garisnya mana? Oh, katangahan japai duit tarus deh. Cocok ai anu jadi asisten sepeda listrik. Ya. Duit aja dijapai, tapi duit urang. Kada duit saurang. Yang penting japai duit, iyalah. Bila mau tak ke sini japai garisnya nah. Garis nang hujung angka satu tuh tak ke sini. Pandustaan. Tak ke sini. Jangan ditampaiakan ke kawan lah, kita ketahuan kawan pada pendustaan pian. Ujar orang tuha haja pang jua ah. Jarnya bisa bujur bisa salah. Sama buai orang ciri batahi lalat. Tahi lalat itu bila baandak di alat nang stabul tu, tu bagus. Ciri hidup parajakian, ciri diranjang gagah. Bicara bini ai. Tapi buai bila batahi lalat di bahu kiri, di sini nah, di muka kah, di belakang kah, di tangahan kah, di bahu kiri andakannya, tu ciri bamadu. Ciri bamadu ninta tahu di deh. Biasanya buai ciri bamadu ninta, dan itu survei sudah membuktikan. Heeh. Ciri orang bamadu tuh batahi lalat di sini aja, batahi lalat situ. Cara mini ai kena bulik nih lah. Bilanya ada di bahu kiri pian tahi lalat, berdoa ai, "Ya Allah, berilah kesabaran dan ketabahan ke dalam hatiku jika suatu saat lakiku kawin lagi." Nah, kayak itu aja doanya. Jangan berdoa mudahan lakiku kada kawin lagi, jangan, jangan. Karena biasanya pasti nang kayak itu. Biasanya kada barataan pang. Biasanya. Ada jua buai nang di sebelah kanan rajin batahi lalat. Apalagi muka belakang. Itu jar ciri menyandang beban hidup nang barat. Hen. Ayo. Jaka pang kawa dibubuangi. Nah, itu tuh kan bawaan dalam parut lah. Kada kawa dibuang. Ujar haja pang jua ah. Nah, iyanya tuh nah banyaki berdoa. Usaha jalanakan, doa jangan ditinggalkan. Karena ad-doa silahul mu'min. Doa inilah senjata kita orang beriman. Apa pun bisa dirubah dengan doa. Apa aja kawa dirubah. Walaupun misalnya kita tahu, oh, bila ciri nang kayak ini, ciri kada baik, kalahakan dengan doa. Walaupun, "Ya Allah hai, cirinya nang kaya kaini," ulun berdoa, "Ya Allah hai, mudahan ini, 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 ini." Lawan dengan doa. Insya Allah, Allah akan melihat kayak apa usaha kita. Nah, paham gak, Bu? Ada lagi orang yang berjasa dalam kehidupan kita. Seperti siapa? Guru. Guru tuh berjasa wan kita. Malajari hukum sah, batal, halal, haram, boleh, makruh. Dilajari sidin wan kita. Malajari baca Quran. Hormati guru, hargai jasa guru. Orang-orang wayah ini banyak nang kada tahu dibasa lawan tuan guru, lawan paguruan sorang. Kadada lalu mahargai jasa sidin. Sidin di kampung malajari saurang ilmu nang fardu ain, fardu kifayah. Sakalinya sidin kada dihormati. Lebih menghormati ulama nang datang jauh sakali satahun, bahkan sakali seumur hidup, daripada menghormati guru saurang. Urang guru saurang dihormati, nah hanyar datang dihormati. Kaitu urang. Dudukakan guru nang tamu nini lawan guru nang di kampung. Dudukakan nintu, samaakan, yang terhormat, sambat ngaran sidin. Itu termasuk balas jasa ngarannya. Termasuk balas jasa wan sidin. Perhatiakan kehidupan sidin. Walaupun sidin kada minta balas, saurang bapintar-pintar. Anak tiga mangaji lawan wadah sidin. Kada bisa mambari. Kada bisa lalu. Walaupun guru kadada ba-SPP, tapi saurang paham-paham. Jaka anak batiga tu pintar, bungul batitiga. Bungul banar batitiga. Ya Allah, jangan, jangan. Jangan sampai kaya itu. Hargai jasa paguruan. Termasuk pian, bila paguruan tu bisi masalah, bisi masalah paguruan nih, pian jangan umpat campur masalah sidin. Jangan umpat campur. Misal, sidin dihujat oleh sesama orang alim. Pian nang awam jangan umpat campur. Biarkan sidin menyelesaikan sesama orang alim. Nini kada, bila melihat orang alim dihujat oleh orang alim, nang awam nini umpat malawanakan napa-napakah? Kada mangarti, orang lihatakan ulin bahangkup sama pada ulin, galam jangan umpat. Ngatakan tak? Itu ilmu sidin ada haja. Jangan sampai kita umpat bacabur, mancauri masalah sidin. Jangan, jangan sampai. Apalagi kadang-kadang, Bu ai, guru itu bisa mentes kesetiaan anak muridnya. Bisa. Nya ada anak murid tu nang kayaknya kada setia dan meragukan hatinya tu lawan paguruan. Supaya jar sidin aku kawa malihati nang mana orang bujur-bujur paham untuk balas jasa lawan aku, nang mana orang nang bujur-bujur cinta lawan aku, aku handak mamilihi, jar sidin. Bisa dipilihi sidin. Lalu guru tu balalakon kalakuan. Ada nang kaya itu. Asalnya guru ni baik lo, baik, mbah tu balalakon sidin. Asalnya biasa panampilan, biasa ja. Sakalinya balalakon, makai salawar lipis, bakangkalung rantai jukung, rambut gondrong, bapirang pulang. Langsung anak murid ni memprotes, "Guru napa ngini?" jar. "Aku ampih ja mangaji wadah sidin," jar. Jurang kanapa? Gurunya tu ja kalakuan kaya itu. Padahal sidin mantes saja. Sidin mantes saja, hati-hati pian. Inya guru-guru nang kaya itu tu ada masih sampai wahini untuk mantes kesetiaan anak murid. Apalagi sidin paham nang paling maulah orang bisa cepat berubah tu apa gawi sidin. Nah ya, nang banyak tu guru kami bahari lah, guru kami bahari nih. Anak murid sidin banyak. Samasigitan, hibak anak murid sidin tu. Sama masjid aja pang, cuma hibak. Sidin baucap, murid itu jar sidin harus setia dengan paguruan, menghormat dengan paguruan, dan kada memprotes kaya apa paguruan. Sidin handak mengetahui mana nang abu-abu, mana nang putih. Langsung dites sidin. Kawin sidin. Bini sudah ada seikong, kawin pulang. Tumbur. Tumbur masyarakat. Bah sidin kawin neh, tumbur. Jadi nang mangaji di masigit itu saparuh hilang. Saparuh hilang. Nah, jar sidin katahuan kau dah. Padahal orang kawin tu salah kah? Salah kah? Nyaringi, salah kah? Nah, kada lah. Jakanya sidin bazina kah? Manjablay kah? Apa kah? Selingkuh kah? Itu wajar. Ini kada, orang nikah. Langsung hilang separuh. Hilang. Jadi jar sidin, nah, nang batahan nang ada-ada ni am nang bahati barasih berarti. Hati barasih. Karena nang ada-ada tu paham. Jadi jarnya, aku mangarti ja jar kenapa guruku tu maka kawin. Mungkin sidin ada isyarat apa, atau misalnya sidin ada nang dicari maslahat karena bini tuha baanak binian tarus, lalu sidin kawin pulang handak mancari lalaki, mau jua anak murid yang mengedepankan sangka baik itu nang putih-putih hati. Amun nang hati rigat, ya Allah, aku ampih ja mangaji situ. Apa gurunya or kawin ha tarus gawian. Oh. Aja ada murid nang kaya itu pian. Iya, ada murid nang kaya itu. Inya kada paham. Inya kada paham. Saurang hidup di muka bumi sini cuma menonton di depan layar. Saurang kada mengerti apa yang terjadi di belakang layar. Paham kah, Pak? Nah, kayaknya kaya itu. Hidup tuh kaya film jua kaya itu nah. Di balik orang maulah film, ada sutradara nang mauk. Sutradara nang mauk nang maatur. Filmnya, adegannya harus kayak gini ya, jar sutradara. Adegannya kayak gini, mimik wajahnya harus kayak gini ya, jar. Harus kayak gini. Ayo, ayo ulang sekali lagi. Wah, itu sutradara. Nyaman ja inya mamarintah. Nang main film lapah pang jua. Lapah. Muha takajut kaya, Model kaya itu tuh. Mau main film tuh lapah, biar lapah orang main film tuh kada nyamanan. Jadi wajar haja bubuhan bintang film tuh leh model kaya diidolakan orang leh modelnya tah. Ya, karena nya lapah, lapah main film tuh. Lapah banar itu. Kaina ingatakanlah Januari 2025 nonton di bioskop terdekat Anda. Inggih, film Kuyang. Inggih. Jangan kada nonton lah. Pemainnya orang Banua jua. Nah, inggih. Orang kada jauh jua, bubuhan kita jua pemainnya. Pun. Ulun ada jua, inggih, ulun ada jua. Ada jua ulun, inggih. Jadi ada, Bu ai, nang batakun wan ulun, "Guru, jar, pian jadi napa, jar, di film Kuyang?" Nang jelas kaini ja ulun, mun buhan ikam penasaran, kaina nonton aja. Cuman nang jelas bayangannya aku lain lakinya Kuyang. Itu bener ai. Amun ulun lakinya Kuyang, camuh lalu am. Rusak, rusak pamukuan mun ulun jadi nang lakinya Kuyang. Maka saurang tuan guru jurang timbul lakinya Kuyang. Ah, hai. Camuh nih tak, nah kena nonton tak, ini lagi proses, Bu ai. Kena ada habarnya kena. Jadi ramaikan Kai Mall dan Datu Mall. Hei. Oh, kita di Kalsel ini bisi Kai ada, Kai Mall lawan Datu Mall. Kita bisi kan. Lapah, Bu ai, lapah main film tuh lapah. Apalagi nang takajut, adegannya takajut nintu nah. Nang takajut, parahatan makanan, timbul kuyang datang. Takajut, kuyang. Kaya apa kaya itu nah. Takajutnya tuh minta ampun pian. Jadi kalau pian penasaran dengan adegan-adegan kami, nanti jangan lupa nonton ya. Aduh, mauk jua deh. Aja sudah gin ampihan dah. Asar sudah, inggih. Jadi salah satu kita harus balas jasa kepada manusia yaitu guru, lawan Rasulullah, lawan orang tua, lawan guru. Banyak kaya lagi nang lain. Coba pembahasan kita cukup sampai di sini. Kesimpulannya, perayaan Maulid hari ini adalah bentuk balas jasa kita kepada Nabi Muhammad. Salah satu bentuk jasa kita kepada Nabi Muhammad. Hingga sini gin mudahan barataan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat, anak cucu solehin solehat, selamat barataan dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.